King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Itamu ngan, Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Makirepat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan panaligan, mangapalsintang lakwas king sablang nanu. Makasiklod ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalansangan, ampong keyalan pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasaupan na ning kekang malagrasya. Amen. Talakad tamu. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepagwaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklod karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisyan a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kapitung aldo. Lukluk tamu. E mu nanu karagul ing pangaintuliran a nang ablas ning mapamintu. Ing anak a Bernardita, ikit na itang malabug a danum a ditak-ditak sisibul ketang kulkul a gewa na king gabun. Dimdam na ing utus ning Birhen a karalagli nang memintu. Inya sukat pin king i Maria, lawan neng mitmung pakalulu, ba nang bayaran labis-labis itang pamagkapilit a depatan na king pamanupad ketang kautusan. Ala mekad a lalung makapagkasakit kata sa lub, nune ing pamagpakumbabang ikumpisal tamu ing kekatang kasalanan karing ministros ning Dios, ba tang makainum king manyaman a danum a makapaldan king kaladua't katawan. O nung ding makasalanan baru ra sa ing ating makasalikut king simpanan nang maulaga ning penitensya, mirapal la ping mikumpisal king kasalanan da. Nung akilala ra sa ing manyaman a kanan a yampang nang Jesus karela, agad la ping mula ing minum kaniting danum a makabie. Itamu ngan. Nung ing makasalanan lumapit ya mu pin sa king kayausan a daraptan nang Jesus keya, a ngana, "Minum ka kaniting danum." Akilala ra kanita king ing tulang panandaman da maigit king sablang tula na ning yatu. Subukan yu iti makasalanan, bayung atakman ing yumu na. Iti sa ing makapalusuk a bungang apakiabutan yu kaniting pamagnobena. King ditak a saguling katahimikan, piganaman tamu iting mebasa, at aduan ing grasyang pagnasan kamtan kaniting nobena. Aldo-aldo lakwas lang darakal detang taung magsundu karin king gruta. Minta la naman detang dakal a mangarawak a taung e bisang salpantaya, king kekatang reliyun, barang biruan ampong kailian itang kekatang dapat. Kaniting kapagnasan da, detang aneng Bernardita, ba nang tuparan itang kapangakuan a depatan na king Birhen, king ume yang magsundu king lub na ning 15 aldo, mengaumum la ngan kabud panakit da keya. Memuge la ampon retang kekaldan ing makalmang Bernardita, ala yang sikasu nanuman. Ketang anggang daraptan da retang makapatulug keya. At sarili mu pin ing ukulan na ing Birhen a makikit keya. Siniklaud ya ampong menalangin. Mekabulad itang lupa na, minalis ne aske, at detang maldang makarungut, anti re mu waring akakit ing kasantu-santusan a Birhen. Pauli ring aslag a tatangad kang Bernardita, antimo ing aslag a pasala karing taluktuk ding bunduk. Akilala tamu ing makaslag ya ing aldo. Ayulingid da itang makapagmulalang pamisabi ra, nitang lalung maragul diling lelangan makasaut karin banua. Ila ning pelalung mainsak keti sulip, layun nang tinggap abalu niti ing katlung lihim a panabilin. Kaybat dang misabi i Bernardita, tinanggap yang utus king minum ya ketang danum na nitang sibul. Ing alang belwan a anak e na balu nung munta ya king ilug. Pablasang alang sibul at nanumang danum, nung e mu itang mamagus ketang ilug Gave. Dapot ketang pamandalo ning Birhen, minukyat ya i Bernardita angga ketang kalubkub ning gruta, at agyamang ala yang ikit nanumang bakas a sibul, ing anak kinulkul ya ketang gabun. Mengapamulala la ngan detang makarungut at busal nitang katahimikan da. Ikit da itang kulkul a gewa na king gabun, migmula yang mebasa at miburakan. I Bernardita, king pamatupad na ketang kautusan, pignasan nang takman itang danum a burak-burakan. Dapot mekatatlung ukdu e na ababalaus. Angga king pagkapilitan na, at minum ya rin ketang burak. Kaniting Birhen pamanakit na king anti kaniting kapamintuan, linawe neng maratna i Bernardita, anti waring pasalamat, at saka ne mewala, melakwan naman kanita ing masalang tanda ning kayupayan na. Alakad tamu. Mumunang panalangin king kapitung aldo. O kalinis-linisan a Birhen ning Lourdes, ani ku pu king mal mung arapan, yari ke ning lub ku ing lumapit king kayausan mu, at ikumpisal ku ing anggang dewakan ku, isakwil ku na ing kasalanan. Saupan mu ku sa, uling maragul a tutu ing kalukan at kinan ku. Pakiabut mu kaku ing mal a grasya mu, ba kung atuparan iting pamagtantu ku, at nung malinis na ku, malyari kung minum king makanono nang sibul ning kakatas-katasan a sakramento, ba keng mie makayabe kang Kristong kayap mi, ngeni at manggaman kapilan, ba ming kamtan iting grasya, pangadyan mi la ring makatuking Bapu Maria, ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo, itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria. King kapilan pa man, e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man, karing e pabilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu. Asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes, at ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templu nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a dinunud king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis ning dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis ning lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abogada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding erehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kapitung aldo, talakad tamu. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kueba, ba meng itru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku, king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kueba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanono dadanum, a makakayap king itugtug mu mu naman sana kening kalulung kaladua ku. itang mayumu at maulaga nang danum ning Malagrasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu. At linisan de ing kaladua ku, bayang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan, a kepandiganan ning masamyung rosal, lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula, a tine magmulang titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ing pundung na mausta neng lidlad, banong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na, dapot pangkai, mipabalikwas ya't lekon na ing takut, nganang sinabi na, linisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula tine titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun kabud kadalpak da ring minlungang kamal a bitis nang Maria, misapwak ya misan layun sinibut pa ing metung a ulung malino't marimla, yang larawan ning tula at kanuanan a kenumang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pematulan mu, o indung malugud. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Birhen a nuan. Layun king pusu na maustang mitanam ing saman debosyon a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlungang yumung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngang tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing anak na. Siklaud tamu. Tauling panalangin, itamu ngan. O Dios, king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung anak, panikapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magrasyang sisilim pu kekatamu ngan. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Seni Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Lianco Macapagal family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Constantino Carreon, Lourdes Macapagal and family, Mr. and Mrs. Eliseo Capili Jr. and family, Rebecca Miklat, Abelardo and Lourdes Silo, Joey and Therese Silo, Vicente and Tita Jinko and children, Eduardo Pamintuan and family, Mirna Noel Santos, Renato, Mirna and Isa Rivera, Mark, Michelle, Laila Rivera, Sasaleo Pamintuan family, Summer David, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Irene Tahonera and family, Mr. and Mrs. Ryan Maballo and family, Constantino Carreon, Edilberto Yumul and family, Violeta Paruli and family, Dennis Paruli, Lusung family, Noemi Lusung, Nomer Lusung, Noel Lusung, Boy Lusung, Nitz Lusung, Jacinto and Luciana Capili and family, Rodel and Jen Romero, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Nicasio Lusung and family, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge, Adoracion Valenciano and family, Arlenda Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosarie Valeria, Amor Jinko, Ayel Canlas and family, Macari and Grace Torres, Juan Carlo and Catherine Sadsad and family, Mr. and Mrs. Sergio Carreon and family, Mr. and Mrs. Tom Woodward, Gloria Carreon and family, Jejomar Antonio and family, Irene Mercado and family, Jelly Nakpil and family, Lourdes M. Escoto, Archanfel Timothy Pulido, Lita and Martha Socorro Dumalo, Doctora Imelda D. David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Saki Dumanlao, Doctora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Johnny Galang, Eliseo Giao Carreon, J. Pituk and family, Lourdes Santos and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Mr. and Mrs. Donato Dumandan and family, Edmundo Dumandan, John Kevin and Glenda Castro, Nati and Dr. Neon Corpus and family, Chard Garcia and family, Lourdes, Edgar, Adrian and Andrew Pineda, Crisia Pineda and Patricia Vergara, JJ and Lotlot Palyasigi family, JJ and Lotlot Palyasigi family, Marian Soan, Mr. Mike and Mrs. Raisa Garcia, Ricky and Aleli Cura and family, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Agosto and Clotilde Carreon and family, Grace Palyasigi, Edmund Sampang and family, Mr. and Mrs. Orlando Vitug and family, Rivera and Cuenco family, Mr. and Mrs. Nico Montenegro and family, Almario L. Juan and family, Carolina Leonardo and family, Obdulia Liangco and family, Jeremy S. Roque, Charmaine D. Lapus, Eligio Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Valentino Angeles and family, Mr. and Mrs. Feliciano Sanggalang, Sila Puno and family, Intes Rivera and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Brian Paruli, Ian Paruli, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Dominador Manalo, Luz Gueco and family, Mr. and Mrs. Alfredo Manalo and children, Mr. and Mrs. Ricardo S. Dorotea Sibal and family, Mrs. Lourdes Cabigting and family, Mr. and Mrs. Romeo and Adelaida Sibal and family, Consolacion Mendoza and family, Arlene Montero, Al and Lulu Alincastre and family, Francis Niño and Francesca Alincastre, Rivera and Cuenco family, Roberto Gueco, Ricky Duncan, Raymundo Duncan, Felipe and Sosima Maningas and family, Aniceta Gomez and family, Paulino and Imelda Maningas and family, Felipe Jr. and Merlita Maningas and family, Michael and Alpha Maningas and family, Ray Ann and RJ Rivera and family, Rose Ann and Reynante Jr. Gomez, Romel Maningas, Gerson Paul and Ann Maningas, Alden Paul and Haisa Maningas, Serno Milifer and Eileen Maningas and family, Seni, Nico, Angelica Belgica, Asenciana and Felicidad Malig, Santiago and Alma Malig and family, Amelia Malig and family, Vilma Malig and family, John and Malu Samson and family, Gia Carlo Mendoza and family, Cyril Garcia and family, Loretta S. Rayo, Amelia David, Armel Joseph, Lourdes Santos. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, J. Rayleigh Lopena, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel, Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Yoli Pineda, Jenica Galoso, Pedro Trinidad Jr., Rico Sabado and family, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Ainel Dizon, Ryan and Teng Caladiao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Risa Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Arken and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Rimo Lawrence Silioni, Maria Clara Fatima Pineda, Eric Marites Rivera and family, Architect Gian Joshua Ocampo, Melo Ocampo, Romelo Ocampo, Monica Manalo, Lloyd Vitug, Andrew Galang and family, Moises Buan Malig, Ponce de Jesus, Cody Nangkil, Margarita Galang Balingit, Ricky and Leon Duncan, Raymundo Gueco, Eliana Marie Ronquillo and family, Noel Santos and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Edward Salsalejo family, Joseph Christopher Ong and family, Jim Patrick Ong and family, Henry Barles and family, Francisco Gando and family, Michelle Samuel and family, Yvonne Ignacio and family, Teresita Barles, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosnelia Guanlao, Rico Sabado and family, Erlinda De Leon Maliari, Neil Brian G. Maglaki, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan D. Malanta, Diana Jean Gonzalez and family, Ryan Lucas, JP and Tay Yuhiko and family, Ronnie Torres and family, Adoracion Manalo, Mr. and Mrs. Abner Mutuk and family, Fe Carreon, Rimo Lawrence G. Soliani, Ed and Mary Viaje and family, Edward and Ming Viaje and family, Vin and Stephanie and family, Adrian David, Camille Ignacio, Annalisa Arceo. Manalangin tamu mu naman para king maduang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Sena Lorin Hope Matitu, Seth Malig, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Muyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Soail, Raymond S. Alfonso, Zelda Guzman, Marifel M. Reyes, Armin Q. Villanueva, Ariel Quizon, Baby Elise Jana, Mercado Pasos, Jean Carreon, Rosemary Pineda, Mark Angelo Rivera, Al Alincastre, Mabel Sibal. Iyabe tala naman kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Pebrero, Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Luciana Capili, Esther Magtoto, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado. Iyabe tala naman king panalangin tamu ding donors para king Fiesta 2024. Didi Soto Ermitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe De Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes G. Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes Otu WJ, Remy and Senny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rotsen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Rufesina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, family of late Gabriel and Fe Olalia, Armario L. Juan, Eduardo and Marie Laxano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Malig family, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene Quizon, Engineer Maggie Arcega and family, CES Batch 1978, Nelio Pineda and family, Buklod Kayanakan, Adelaida Simsungko and family, CH, Sally Pineda, Dream Lugtu, CES 78, Lourdes Macapagal, Joan P. Lopena, RY, Baby Lynn Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, Ricky and Aleli Cura, Jean C. Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Krisha Pineda and Patricia Vergara, Gilbert Torres. Para karing kapatad tamung miyaung na bie, manalangin tamu para king anggang kapayapan di Marcelina Naguedo Capili, Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Manabat, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Ricardo S. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Merin Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marcian and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Tumug Jr., Dipna, Bernardo and Leonardo Macapagal, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel de la Cruz, Purita Sapanta Sampang, Zenaida and Leon Duncan, Leo Vigildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Jovencio, Antonio, Maria, Isabel, Marcial, Pedro, Norma, Lourdes, Bernardo, Leonardo, Alfonso, Ana, Marciana, Rey Senior Carreon, Eduardo, Irene Isaac, Gregorio Oliva, Elisa, Eduarda, Seferina, Victoria, Vicenta, Asuncion, Escolastico Yalung, Consolacion Yalung, Alejandro Yalung Jr., Amanda Mercado, Lovely Mercado, Bernabe Mercado Sr., Marcelino Mercado, Romeo Campo for his 12th year death anniversary, Soledad, Pablito Rivera Sr., Ruperto, Felix and Socorro, Proferfina, Elmer, Erlinda, Beth, Edgardo Tayag, Fortificacion Galang Buan, Abraham and Eufrosino Dumalaw, Venancio Soan, Lorenzo Soan, Felicidad Soan, Edong and Pasing Arceo, Rodolfo and Josefina Cruz, Pedro Bacani Sr., Virginia Bacani, Evelyn Quinto, Josefina Talento, Jonel Lapira, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Salvador and Carlos De Leon, Jeric Rosario Sanggalang, Pedro Flores Pineda, Marilu Cabusao, Florentino Cabusao, Anthony Yap, Nestor Labrador, Leonardo Nicdao Jr., Bernardino and Purificacion Buan, Purificacion Arnaiz Porfilo, Filomena Ocampo, Lorenza Ocampo, Adelaida Ocampo, Benigno Ocampo, Salvador, Pracedes, Arturo, Gloria, Maria, Carmelita, Nestor, Honorato Mali, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Soledad, Pablito Rivera Sr., Romeo Ocampo, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Onofre Kembao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Hona V. Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Senaido Juan, Catalino Cortez, Eduardo John Tuason, Timoteo Alvis Sr., and Mercedes Gueco Alvis, Pedro Gueco and Rosalie Rivera Gueco, Basilica Sapanta Alvis and Felipe Alvis, Jason Sumido and Luis Villena, Jose Basig and Maria Gueco, Garacia Gueco and Damiana Gueco, Francisca Gueco and Moises Gueco, Ben Gueco, Arnel Gueco and Chucky Garcia, Cecilio Mariano, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabug, Agustin Maningas, Renante Gomez, Hansen Nichols, Ramoncito Reyes, Florence Yap, Gualberto Mercado Sr., Mercedita Mercado, Consuelo Montalia, Filomeno Ocampo, Lorenza Ocampo, Adelaida Ocampo, Benigno Ocampo, Rustica Nicdao, Evelyn Quinto, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu tuturu na kekatamu ngeni, king ing pakalulu na lalagpas karing angganan ding bansa. Ing pakalulu ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kapitung aldo ning kekatang pamagsadya, at king ebanghelyu, damdaman taya ing babaing matibe kasalpantayanan. Metung nang tanda ning taung mikatmuan king grasya, yapin ing matibe at matatag a kasalpantayanan, malalam a tiwala king pakalulu na ning Dios. Ing mikatmuan king grasya, matibe ya kapaniwalan king ganaka na ning Ibpa. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya ta lang pasibayu ring kekatang sarili, at misan pa, anyawaran tamu ing pakalulu ning kekatamung Dios. Nga tamung sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, aduan mi keka king kasalpantayanan at lugud, ing lingapan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ding panalangin nang Jesus, ding kanwanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan nune mu ing Dios. Tairan da ke sanang painturu karing kalam ning kayarian mu banua. Iti pu aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Inyang matua ne i Aring Solomon, ding babaing kasese na, yingung de ring pusu na karing dios-diosan. E ne mabilug a lub king Ginung keyang Dios, antimo itang milyari kang David a tata na. I Solomon migmula yang meging alagad nang Aring Astarte, ing dios ring Sidonios, at meging alagad ne namang Milcom, ing makasumami rang dios-diosan ding Amonitas. Dinapat ya ketang e makatula king Ginu, at e ne lubus kikilala king Ginu, antimo itang kanitang depatan nang David a tata na. At milyari pa, mitalakad yang altar kang Kemos a dios-diosan ning Moab, at kang Milcom a dios-diosan da naman ding Amonitas. Telakad ne keta king bunduk na ngan nang aslagan ning Jerusalem. Makanyan mu naman ing depatan na para karing asawa nang menibatan karing aliwang lugal, a pisadaun insensu at sakripisyu karing karelang dios-diosan. Ing Ginu mimua ya kang Solomon uling ing pusu na tinikus ya king Ginung Dios ning Israel, a pepakit keyang mekatadwang ukdu, at minawal kaya kanita king pamanuki karing aliwang dioses. Dapot e ya tinupad king utus na keya ning Ginu. Inya ing Ginu nganang migsalita kang Solomon, "Antining makanyan ka panyaptan, at e ka tutupad king kakung kasunduan, o karing kautusan a diwang ku keka, alang kapilisyan nilako ke keka ing kayarian, at ibie ke king metung karing kekang talasuyu. Alang-alang kang David a ibpa mu, makanyan man, e ku daptan iti kabang atin bie mu. Dapot ilako ke karing gamat ning kekang anak. Antiman keta, e ke palako ing kabilugan a kayarian keya, alang-alang kang David a talasuyu ku, at alang-alang king Jerusalem a pakamalan ku. Lakuanan keng metung a tribu ing anak mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu, ing kekang palayan. Panakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu, ing kekang palayan. Mapalad la ring taung tutupad karing utus na, ding parating darapat king matulid. Ginu, e mu ku sa kakalingwan, potang ing kekang balayan keka neng saupan. Panakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu, ing kekang palayan. Ing depat da ya ing memakiasawa la karing pagano, at menugaling kalupa ra. Sinuyu la naman karing karelang dios-diosan, at iti meging dalan ne ning karelang kasiran. Panakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu, ing kekang palayan. Pati anak dang lalaki at babai, karing dios-diosan ning Canaan, karin da la inampang. Meragul ing mua ning Ginu karela, mesumami ya karing taung pinili na. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang ing lugud mu, ing kekang malaya. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang ing lugud mu, ing kekang malaya. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie, at iluk keka ring amanu ning bieng alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus minta ya king sakup ning siudad ning Tiro. Minta ya king metung a bale, at e na buring mabalu ing atyu karin. Dapot e ya mekasalikut malambat. Ing metung a indung makianak a babaing espiritung marok, abalita na ing atyu karin i Jesus. Iting indu, minta ya agad kang Jesus at siniklod ya king arapan na. Metung yang dayuan, tubu ya karin king Fenicia, Siria. Pekisabi nang mayap kang Jesus, ing palakwan na ne sa ing espiritung marok king anak na. Dapot pekibat nang Jesus kaya, "Mumuna tala pa mung pakanan ding anak, e matulid ing kuanan ing pamangan ding anak at iugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai. "Dapot agyang ding asu lalam ning lamesa, makapangan la king mugmug a yuyugse ring anak." Uli nita, sinabi nang Jesus keya, "King uli ning pekibat mu, muli ka, at ing espiritung marok meko ne king anak mu." Ing babai minuli ne, disnan neng makakera ing anak na, at ing espiritung marok ala ne pin keya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Keng metung a parokya, ating metung a lalaki Lepitan ne ing parish priest at magdala yang asu. Ngana ning lalaki, "Mong, malyari ke pung pabinyag ing asu ku?" ngana. "Ba, Brads," ngana, "e tala bibinyagan deng animalis. Reng sakramento ning Santa Iglesia para la kareng tau," ngana. "E taya pwedeng binyagan ing asu mu." Mekibat ya ing lalaki, "Mong, andiyan pung mag-donate ku pung 10,000," ngana. "Ba, Brads, e taya pipisali ing sakramento ning Santa Iglesia. Andiyan mag-donate kang 10,000, e tala bibinyagan deng asu," ngana. "Tanu mu pung mga 30,000, Mong?" "Ay, Brads," ngana, "ala yang alaga ing sakramento. E la talaga pwedeng binyagan deng asu." Oneng mipalawe ya keng kisame itang lalaki, "Ba, Mong, balamu pu masisira ne ing kumbentu yu. E ko pu bisa, mag-donate kung dinalan a libu, pagawa taya ing kekayung kisame," ngana. "Ba, atyu no wari reng tegawan. Tara, binyagan ta ne," ngana. Ikua ne kiliti ning lalaki ing pari. Ing kiliti na pala ning pari, ing kayang kumbento. Nung pasalese me ing kumbento na, andiang asu ya, binyagan ne. Itamung tau, mekad, atin tang miyayaliwang kiliti. Deng aliwa, o dakal kekatamu, lalu na itang Kapampangan, ing kiliti tamu pamangan. Pagdala mi ya mu, paglutu mi yang manyaman a pamangan ing metung a tau, lalu na ing Kapampangan, ika na ing paboritu na. O kaya naman, deng aliwa, ing kiliti da, ing karelang vanity, ing karelang pride, ing karelang itsura. Pansinan mu mu ing, "Ba, kumare, o balamu, mesanting ka kutis ngeni? Kasanting mu panga-makeup. Nukarin ka pegawa? Kang Velasquez?" Pansinan mu mu ing lagu na, best friend na kayu. Deng aliwa naman, ing kiliti da, malambut la pusu. Gagan mu lang bagya, tumulu ka luang bagya, malaso na la pilubluban. Mangapa-oo na la anggang pangali ing pakibat. Reng aliwa naman, ing karelang kiliti, salapi. Dinan yang pera i Apu, milako ne tampu keka. Dinan yang ditak a salapi, e ne mua keka. Nung itamung tau, atin tamung kanya-kanyang kiliti, mekad ing Dios, atin ya naman. At ikit tamu nung makananu yang mekua kiliti ing Ginu king ebanghelyu. Ngana ning Ginu king ebanghelyu, "Babae, katibe mu kasalpantayanan, uli ning pekibat mu, ing aduan mu, mibie keka. Matupad ing kekang aduan." Ing kutang, makananu ne ikua kiliti ning babai ing Ginu? Samantalang inyang mumuna, balamu as neng pangalangi pakibat ing Ginu kaya. Inyang mumuna, e ne sikasu, e ne pansin. Anggang pananalukyan ne ning babai. Pero ikua ne naman kiliti ning babai ing Ginu. Ing kutang, makananu? Pakibat, pepakit na ing matibe nang kasalpantayanan. And to think, this woman is at a double disadvantage, ngara. Munang dili, babai ya. Babai ya. E man dapat lalapit ing metung a babai king metung a makikilalang talaturu kalupa ning Ginu. Kadua, foreigner ya, dayuan, e man mu kabalen. Kung tutuusin, dapat tatalwi ya kareng priorities. Pero pepakit ne ing matibe nang kasalpantayanan. Ing kutang, nanu ya itsura ing kasalpantayanan a ini? Makananu na pepakit ning babai ing matibe at malalam nang kasalpantayanan king ganakan na ning Ginu? Mumuna, pepakit na kapamilatan ning kayang pamagtiyaga at pamagkapilit. Pamagkapilit. O ini pu ing pekamalapit kung translation na aisip keng amanung Ingles, a persistence. Persistence. Because this woman was so persistent king kayang anyawaran king Ginu, e ya basta-basta mesira lub king mangalangi nang tirada ning Ginu. Bakit? O ba makanyan ya mu magkapilit ing babai? Uling atin yang anak a alipanan na ning demonyo. Imaginan yu pu nung ikayu, ikayu pung pengari, balu yu siguru, anggang nang malyari, anggang nanu pang kasakitan pibatan yu, kumayap ya sa ining anak yu a masakit. O king kasu na ning babai ngeni, alipanan na ning demonyo. Faith is not easily put off by insult. Ininsultu na ne ning Ginu, inaus na neng asu. Pero e pa pepaitinag, e pa pepasira lub. E na ne papansinan. Siguru mamaus ya misan, makatadwa, makatatlu, anggang penalukyan ne pa king bale. E na ne papansinan, pero migpursigi ya. Aku keng makanyan idol i Hidilyn Diaz. E wari pu, ya ing mumunang meka-gold medal kekatamu. Nung abasa ye o apanalbe ye itang interview na, inyang ibuat ne kanu itang 127 kilogram, e na ne man talaga sadyang abubuat ita. Pero ketang oras a ita ikua neng binuat ing makanyan kabayat. Nya inyang interviewan de, ngana, "Siguro si God yon. And all the people who prayed, sobrang thankful ako sa lahat na nagdasal at nagnobena." Lawen me ining babaeng ini. King pamagtiyaga na, king pamag-ensayo na, king katataulian inyang menagumpe ya, i-associate na king Ginu at king panalangin ing tagumpe na. Pero nung kutang ku kekayu, balu yu pu nung pilan yang beses mebigu i Hidilyn Diaz bayu ya sinambut gold? Balu yu pu? Aku, manali ku e. Pero isipan ku pu, dakal sigurung beses, ne? E naman kabud nya mu melakas makanyan. Siguru, memakiabe ne kareng minunang contest, mengasambut ne. Pilan ang beses mesambut, pero migpursigi ya. O yan ing itsura na ning taung matibe kasalpantayanan. Mebigu kang misan, e ka mipakiramdaman misan, makatadwa, makatatlu, makatapulu, e ka tutuknang. Magtiyaga ka king pamagkapilit king panalangin, king pamanyawad. Ing kadwa, kadwang itsura na ning matibe kasalpantayanan a pepakit ning babai, ing kayang kababan. Inyang ausan ne ning Ginung e karapat-dapat ing yugse ing pamangan kareng asu, a makaparikil dapat kareng anak. Nang pekibat ning babai, e na ne man pekyabaran ing Ginu, pero migpakumbaba ya, ngana, "Tutu pu ita, Ginu. Tutu pu ita, asu ku, e ku pu karapat-dapat keng grasyang yan. Pero Ginu, pakisabi ku pung mayap, ing anak ku." Potang mangadi ka, tutu naman, mengari kang asu, ala kang pangaintuliran. Ating tau potang mangadi la, "Ginu, kumpletuan ke pu ing nobena, ing misa, pero dapat, Ginu, kayari na ning king aldo ning piesta, ibie mu ne ing anyawaran ku keka." Itang balamu mu, you are entitled to the blessing of God. Ala, alang taung mangaintulid king grasya na ning Dios. Nya pin ing aus ta kanyan grasya, uling tinggap ta ya, bista man e ta karapat-dapat, mengari kang asu, tinanggap ka king pamangan a e man karapat-dapat keka. Makanyan tamung lalapit king Ginu, king panalangin. We come to God in prayer, in humility. E na linawe ing sarili na anting mangaintulid. Migpakumbaba ya king arapan na ning Ginu. Atin tangan lalapit king Ginu. Atin tangan nanyawaran. Anggaman ngeni, e ta pa tatanggapan. Mekad nya pu, masigasig tang magnobena, sisimba, manalangin, magrosaryo. Uling atin tamung anyawaran, obra, o sinta, tagimpan, o paninasan, masaleseng kabilyan, atin tangan lalapit king Ginu. Mabiasa ta sana king babaing iti. Menikwa king kiliti na ning Ginu at metupad ing kayang aduan. Ing panagkat na ning kapitung aldo, e ka masisira kasalpantayanan king pamanalangin, magkapilit king pamaglapit at pamagpakumbaba king pamanyawad. O ining klasing kasalpantayanan ing makapagpalambut pilubluban ning Ginu at makarakap king kiliti ning Dios. Amen. O Ibpa ming atsu banua, susubukan me ing balang tau agpang king tibe ning kayang kasalpantayanan. Antabayanan mu ke sana at saupan, ipagkalub mu sa ing kekaming kayadwanan. Kabang aming manalangin, Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para king kabilugan a Santa Iglesia, kapilan man sana e miyungyung king pamanyamba king modernung teknolohiya, bayung pamamaralan, king pibandian at king upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ning gubyernu, e ra sa kakalingwan king ing karelang upaya binye ning Dios para king kasulung ding karelang sasakupan, at e bantay rando king maling kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing alipan ning alak, ning droga, ning bisyu, at mangaro kakararaptanan, mikatetagan la sanang lumapit king Ginu at manyawad lunas king masisira rang paintungulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para kekatang makatipun ngeni keti, ing makatibe kapanaligan king Ginu, pati sanang manatili kekatamu, ban kapilan man e ta milako kapanaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Ala king Ginu ring sarili tang kapagnasan. O Ginu, ikatula mu sana reting kayadwanan ning mapakumbaba mung balayan. Ipakit mu sa kekami ing kekang pakalulu, uling ala keng aliwang panaligan, nune mu ika. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa mi miglalang, manana sanang iting tinape at alak a babie mung pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu no ning kekeng bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian keka ban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Indung Birhen, ya ing minunang mekarakap king kiliti na ning Ibpa, king kayang kalausan lub, king kayang kasalpantayanan a pepakit king lunus at ganakan na ning Dios. Anyawaran tamu ing maging kawangis na, mika matibe kasalpantayanan, kasalpantayanang makarakap king kiliti na ning Dios. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. King masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pagsantungan ning matibe kasalpantayanan, mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Busan taya pung palakpakan at pasalamatan ing menimuna king kekatamung banal a misa para king nobenaryo nang Apung Lourdes, alang aliwa pu, i Reverend Father Aljim Tuason. Palakpakan taya pu. Among king lagyu da pu ring anggang deboto king santuaryo ning Birhen de Lourdes, babie mi pu ing maragul a kapasalamatan. Kaybat na pu ning banal a misa, tuki ya pu ing prosesyun karin king Zona 5. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at gagawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu ke sanang miyatad king kaligtasan mu at tula king mabilug a yatu. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawen mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasopan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing kamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud. Panikuanan mu sanang ipagkalub anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, ave, ave. Ing matibe kasalpantayanan, ya ing kiliti na ning Dios. Kasalpantayanang magkapilit king pamanyawad, persistence. Kasalpantayanang mitmung kababan, humility. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Santa.